طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi para kiyaè, para pangaseppo, para ustad, ustadzah daripada Yayasan Raudhatul Hasaniyah. Mandhâr moghâ amalla panjhennengngan èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi jhughân Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Hasan Naufal, bimasyhuri Gus Boy. Mandhâr moghâ beliau èparèngè kasehatan selalu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ neng jhâlân ta'atta Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè omor sè berkah, èparèngè sadhâjâna sè berkah, terutama masalah raji. Berkah jhughân pola duwâ', tello', empa'. Para rabu sè molja, alhamdulillah, pojhi sokkor kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Sè ka'dimma kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ampon bersama-sama ghellâ' mèrengngaghi mau'idhah sè luar biasa, mulai dari tentang iman terros sampè' usaha bân saterrossa. Karna èreng-mèrengngaghi ampon lengkap, ghulâ ghellâ' pon marè kontrak sareng Gus Boy. Dan ghulâ cokop Fatihah bhâi pon Gus, panjhennengngan pon sè pidato. Mangkèn ghulâ kontrakan ka empèyan. 20 mennit napa 15 mennit? Sejam, sejam, polana ghellâ' ca'èpon Gus Boy bâdâ sè rondun, pon. Bâdâ sejam geblak empèyan dâri korsi nèka, Pak. Alhamdulillah, nèka sadhâjâna adalah rahmat daripada Allah. Hadir neng ka'dinto kennengngan untuk ngalaksana'aghi atau ikut bhunga terhadap wisuda potra-potraèpon panjhennengngan sadhâjâ, nèka mon bânnè kèng rahmatta Allah ta' bisa. Mon bânnè kèng karna bhunga ngaghungè ana' sè ampon tamat, nèka ta' bisa. Dhâddhi nèka sadhâjâna atas rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kaulâ sareng panjhennengngan patot sè kodhu sangat-sangat èsokkorèn. Para rabu sè molja, shalawat serta salam tetep èaju'aghi ka Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma kaulâ sareng panjhennengngan mandhâr moghâ dengan sebab mengadakan atau menghadiri acara ka'dinto èpadhâddhiyâghi saksè mon cè' yèn kaulâ sareng panjhennengngan nèka termasuk orèng sè dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi pagghi' neng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè molja, Dâlem kaodi'ân ka'dinto dijelaskan oleh sala sèttong ulama, sè ka'dimma manungsa nèka tidak akan bisa lepas dari delapan hal. Èdhâbuwâghi, "Samaniyatun tajri 'alan nasi kulluhum, wa la budda lil insani yalqa as-samaniyah." Ada delapan perkara sè ta' bisa lepas dari kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, dan semuanya pasti menghinggapi delapan hal nèka. Lah, kadhi napa carana dhâri samangkèn delapan hal ka'dinto kita jaga semuanya kalabân èlmo? Karena mangkèn nèka pon èlmo mulai bânnya' disalahgunakan. Bâdâ orèng ngamallaghi èlmo èangghep sala mangkèn. Mon cè' pon dhâbuna Nabi, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u bismillah, fahuwa aqta'." Setiap perkara yang ada unsur kebaikan mon ta' èawalè sareng bismillah, maka barokana ècabut sareng Kanjeng Nabi. Lah nèka mangkèn orèng manjheng, orèng manjhengnga mon maca bismillah èangghep andi' panyakèt. Ju'-toju' abit manjhengnga, "Bismillahirrahman-, anapa pon, Ka'? Asam urat kambung." Èangghep andi' panyakèt. Padahal nèka ngamallaghi èlmo. Mon pas langsung manjheng ta' ngangghuy amallaghi èlmo, èangghep sehat. Lah, kadhi napa semuanya nèka samangkèn dhâsarèn sareng èlmo. Napa delapan hal ka'dinto? Èngghi panèka sururun wa husnun wa istima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa saqamun wa afiyatun. Neng dâlem beberapa ulama, bâcaan delapan ka'dinto èangghuy ghâbây istikharah, èangghuy ghâbây tong-bitongan bân saterrossa. Para rabu sè molja, sè partama adalah sururun wa husnun. Sè ka'dimma kebahagiaan sareng kasossa'an kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ pastè akan terjadi di dalam kaodi'na kaulâ sareng panjhennengngan. Cuman kadhi napa kasossa'an sareng kebahagiaan nèka sadhâjâna didasari sareng ilmu. Sadhâjâna didasari sareng to'at kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, noro' abhuktè'aghi napa sè ampon èlaksana'aghi sareng baginda Nabi. Kebahagiaan-kebahagiaan ka'dinto tanto memiliki cara masing-masing. Bâdâ orèng nèka bahagiana ghu-lagghu ju'-toju' neng adâ'na compo'en, makè otangnga bânnya', ko'-roko'an sareng ngopi sagellas, nèka pon senneng luar biasa. Ta' èkennèng porop kadhâng. Bâdâ neng-sennengnga sè laènna. Dhâddhi cem-macem. Nah, kasennengngan-kasennengngan ka'dinto ta' kennèng èporop. Coba pas bapa'-bapa', pas ghi' andai kata man-nyamana neng adâ'na compo'en, ko'-roko'an, ghu-lagghu, ngopi. Pas èkoca' sareng sè binè', "Ma' lako ngopi malolo." Lako ra anu, bâ, ngigir dhâddhi. Karna cè' pon hobina. Karna cè' pon hobina. Tapè mon tèghâl kadâ' soro patadâ', kadâ' kopina bhâru. Jhâ' net-pènet mon kèran sobung salemma. Èbâlik malolo. Pon, ngantos Gus Boy, kala pamor polana. Pon, ngèrèng. Ma'asalamah, Kèyaè. Bâli ghâ-ghellâ', sururun ka'dinto adalah kebahagiaan. Kadhi napa carana kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ membuat kebahagiaan ka'dinto didasari dengan ilmu. Mèlana, sedangkan kebahagiaan ka'dinto termasuk sala sèttong kebahagiaanna orèng seppo, èngghi panèka ngabâssaghi ana' èpajhât. Nèka pon kebahagiaan yang tidak bisa ditukar oleh apapun. Ngabâssaghi ana' sè soleh, ngabâssaghi ana' sè norot, ngabâssaghi ana' sè dâ' remma, sè pas kèrana karaddhu ka Pangèran bân saterrossa, nèka kebahagiaan sè luar biasa. Lah, kebahagiaan-kebahagiaan nganèka, semuanya kalau tidak didasari sareng ilmu, ta' bisa. Ta' bisa. Dan ilmu nèka hanya bisa didapat dengan cara ngajhi dâ' para kiyaè, dâ' para ulama, dâ' para ustad dan bân saterrossa. Tanto kebahagiaan ka'dinto bâli ka ghellâ' tettep ngaghungè kebahagiaan sè bâng-sèbâng. Bu-ibu kebahagiaanna ghi' pon neng dâpor ngoncè' bhâbâng bi' akandhâ emmassa tatangghâna. Nèka pon kebahagiaanna, Bu. Kombi' bhâbângnga. Ta' iyâ-jiyâ, yo. Wa' ngabâssaghi emmassa tatangghâ la aklining polè. Padahal kalakowanna lakèna padâ bi' tang lakè. Tao, apa cèplèng dâlem tang lakè apa dâ' remma ko' ta' mellèaghi nèng-kliningan sakalè. Bâri' mellèaghi cè' ka pasar mitasi mangkèn. Nèka pon kebahagiaanna pon kadhina. Lah, tapi kalau didasari dengan ilmu, kebahagiaan ka'dinto akhirnya bisa èator. Dan terkadang kebahagiaan ka'dinto ta' kèngèng èator, èokor sareng kendaraan, ta' kèngèng èokor sareng dhunnya. Ta' kèngèng èokor sareng compo' mapan, ta' kèngèng èokor sareng pèssè sè bânnya'. Ta' kèngèng. Karena tetep bâli ka ghellâ', kebahagiaan dan kesusahan ka'dinto, istilana mon can rèng Jhâbâna sawang-sinawang. Mon can rèng Toghâjâ, mon kanjeng mon pas sawang-sinawang, oh, bâng-sabâng rowa sè neng poco'an. Enten bâs-ngabâs maksudda. Bâs-ngabâs. Pastè bâdâ kebahagiaanna masing-masing. Sè ta' ngaghungè motor ngabâssaghi orèng sè andi' motor, oh, cè' sennengnga lebura mon nompa' motor. Mon can rèng sè andi' motor ngabâssaghi orèng sè andi' sepeda, woh, cè' lebura nompa' sepeda. Ma' ta' lebur sareng mèkkèrè bulâna 8 juta, kan pelengngen kèya makè nompa' motor. Mon sè andi' sepeda, bet-bet, makè bet-bet, kan ta' kèra andi' tangghungan, kan pagghun santai. Lah nèka sè nyama'aghi salèng ngabâs, sawang-sinawang. Lah, ketika ampon kebahagiaan nèka kita dasari dengan ilmu, karena memang dhâbuna salah sèttong ulama dikatakan al-ilmu ka'dinto adalah jembatna amal. Èkata'aghi, "Al-ilmu dalilul amal." Al-ilmu nèka pètodhuna amal, ay mursyiduhu wa kasyifuhu. Sè nyebbhâbbhâghi amal nèka ètarèma, sè nyebbhâbbhâghi tuntunan untuk melaksanakan amal ka'dinto ghi èlmo. Termasuk sè kodhu wajib sè ketahui oleh siapapun nèka urusan solat. Urusan solat, terutama urusan ngajhi, terutama neng dâlem Al-Fatihah. Bhender ca'èpon Gus Boy ghellâ' èdhâbuwâghi, to'at harus bersamaan dengan jhâlân sè bhâghus. Nèka bhender. Anapa ma' ghulâ ngabâlâ nga' nèka? Karna ghulâ andi' santrè. Santrè dhibi', bâdâ orèngnga mangkèn. Insyaallah mon bâdâ ghuru neng compo' onèng ka orèng ghânèka. Nèka salama 3 taon, maca dot neng waladhdhallin, sella' malolo. 3 taon nèka mondhuk. Ètèngalè sareng dân kaulâ keluarga. Oh, ternyata bapa'en tokang maèn kakè towa. Èangghep napa? Info chip, info chip karowa. Napa permainan napa karowa? Info masih biasa nga' nèka karowa. Mangkana mainan judi, Bapa'. Kaulâ kennal ka bapa'en, kabâlâ, "Pa', pon napa, Pa'? Mon online judi jhâ' kèrèm ka ana'en, pon apa polè sè kèrèmmaghi sareng kaulâ online ghun ghânèka." Èsobhung 3 taon neng compo' waladhdhallin ta' dâpa' ka dot malolo. Èsoro maca qul ya ayyuhal kafirun, ta' tam-hatam, tan. Bâli' malolo, wala ya Allah. Alèng-lèng. Obâ pelengngen kèya, andai kata bâdâ kèyaè pensiun, pensiun kaulâ. Pas andi' obu 10, nga' nèka pelengngen cèthak kan. Memang harus sesuai. Karena memang al-ilmu ka'dinto dalilul amal. Karena pètoddu'na untuk melaksanakan apapun kodhu ngaghungè èlmo. Lah, neng dâlem solat ka'dinto untuk Al-Fatihah, Nèka neng dâlem masalah makmum èbâgi dâri dua hal. Makmum nèka bâdâ dua hal, bâdâ makmum masbuk, bâdâ makmum muwafiq. Bânnè Wafiq Aziza penyanyi karo nèka. Makmum muwafiq nèka makmum sè kajhâpo' Fatihana imam, sè ngajhâpo' ka takbirra imam. Makmum masbuk sè ta' kajhâpo' Fatihana imam, bâdâ sè ngabâlâ ra'-para' ruku' karo imam. Nèka nyamana makmum masbuk, bâdâ dua. Makmum muwafiq nèka kodhu nyamporna'aghi maca Fatihah neng dâlem raka'at pertama. Makmum masbuk nèka kodhu napa pon maca Fatihah sesuai ngajhâpo'an Fatihah sareng imam. Misalla imam nèka maca kulhu. Marè waladhdhallin, terros qul hu, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maso' lam yalid, nèka pas Allahu Akbar, nèka nyama'aghi makmum masbuk. Ketika pon Allahu Akbar, makmum nèka neng raka'at pertama. Ketika ghi' dâpa' maca Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, dâpa' ghi' ka kassa', imam pon ruku', makmum ollèya ruku'. Karena Fatihana makmum ètangghung sareng imam. Nah, nèka pentingnga imam kodhu sè mapan. Pentingnga imam sè fasih. Mon sè pon aromangsa ta' fasih, pensiun. Kadhâng istiqomah nèka mon pas bit-abit ghâllu jhubâ' kèya. Nèka antara istiqomah napa kèng tako' ta' èolok ustad polè, ta' onèng ghulâ tentu. Lah, untuk raka'at kedua, makmum masbuk sareng makmum masbuk ghellâ' ka'dissa' pon obâ makmum muwafiq, karena pon ketemmo sareng takbirah imam. Ketika ampon ketemmo sareng takbirah imam, makmum nèka kodhu samporna maca Fatihah. Minimal Fatihah nèka èangghep sah, kopèngnga dhibi' ngèdhing. Jhâ' nyalèp imamma. Imamma maca waladhdhallin, ranyèng makmumma waladhdhallin kèya. Ampon, lebbi kènè'an sowarana daripada imam. Syaratna poko'en ghun kopèngnga dhibi' nèka ngèdhing. Ghi jhâ' mè'-omè' ghâllu. Ampon, tettep waladhdhallin, amin. Sesuai kopèngnga dhibi'. Nèka kodhu harus. Ketika itu tidak dilakukan, walaupun pon aromangsa maca Fatihah, nèka èangghep ta' maca Fatihah. Nah, nèka yang harus kita jaga. Neng dalam Al-Fatihah juga yang harus kita tekankan adalah masalah tasydid pada lafaz iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nèka harus bâtek ongghu. Kèng jhâ' tek-bâtek ghâllu. È attas bâtek, bâbâ noro' bâtek, mèyan pas adhudan. Iyâ, dhu. Aduh, lobâr nèka solat, wallahu a'lam bissawab. Memang harus ditekankan, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Anapa ma' kodhu nga' nèka? Karena ketika iyyaka ta' èbâca tasydidnya, tidak ditekankan atau malah terbuang tasydidnya, akan merubah arti. Ketika èbâca, "Iyyaka na'budu," hanya kepadamu, ya Allah, saya menyembah, ketika pon ta' èbâca tasydidda, ta' èbâtek tasydidda, maka yang akan terjadi adalah, "Kepada mataharilah saya menyembah." Dhâddhi pas nyembhân ka matahari bânnè ka Pangèran Allah. Lah nèka kodhu kateppa'. Al-ilmu dalilun bila amalin. Mursyiduhu wa kasyifuhu. Karena ilmu nèka yang akan menuntun kita untuk melaksanakan amal. Bahkan dikatakan, "Fala tujidu amalin bidunil ilmi." Maka tidak akan ditemukan sebuah amal kalau tidak semuanya tidak ada ilmunya. Kabbhi bâdâ èlmona, jhâ' pahamèn ghun èlmo malem pertama malolo. Mon èlmo malem pertama sareng apal kakebbhin bi' wâ-duwâna. Makè teng-petteng maghâghâr salebbâr sareng pagghun bisa nèka. Nyono' teng-petteng, nyono' dhibi' nèka. Jhâ' ghun nèka malolo sè pahamèn nèka. Karena memang kebahagiaan dan kesedihan ghellâ' ka'dissa' jhâ' ponten kaulâ harus tetap dikawal dengan ilmu. Salah sèttong kebahagiaan yang terbaik adalah kebahagiaan mon kaulâ sareng panjhennengngan menjalani semua kehidupannya didasari sareng ilmu. Kemudian ketika ampon semua didasari oleh ilmu, kesedihan didasari oleh ilmu, kesenangan didasari oleh ilmu, akhirnya semuanya èangghep ènthèng. Contona, bâdâ sèttong èangghep musibah, tapè nèka dhâddhi nikmat. Contona, empèyan nèka dhimèn kanca akrab. Kanca akrab. Sèttong bâkto panjhennengngan kacra'. Sèttong bâkto panjhennengngan kacra'. Kacra'an ghellâ' karowa kemungkinan napa panjhennengngan mungkin pon, napa dhâri duwâ' orèng nèka pon molaè bâdâ sè mèskèn sala sèttongnga atau kadhi napa? Lah nèka kan mon can orèng kan pas pelengngen. Oh, la andi' mobil sakonè', la ta' endâ' kanca'an bi' engko'. Bân saterrossa. Justru itu adalah nikmat ghâbây kaulâ sareng panjhennengngan. Anapa nikmatta ketika andai kata itu terjadi betul, nikmatta adalah sèttong, mon empèyan andi' mobil, kancana empèyan kan ta' kèra ngènjhâm ka empèyan, pon. Todus sè ngènjhâm, sareng pon mosowan. Mon empèyan andi' obâng, ta' kèra ngènjhâm ka empèyan, ten obâng. Obâng ngènjhâm ka sè laèn, nè. Tapè kan kadhâng bâ'-abâ'ân kan nganggep itu adalah musibah. Karena pon kacra'. Misal empèyan pas bâdâ rèng oto ghâjâ, noro' napa pon, noro' komunitas-komunitas mungkin moge atau napa sè pan-mapan karo bân saterrossa. Pas katepatan kancana jhâu bân saterrossa. Akhirnya ketika dalam kondisi tertentu kaulâ sareng panjhennengngan dalam kondisi neng bâbâ, akhirnya pas ta' èkancanè polè bân saterrossa, kan justru bagus. Karena ini akan memberikan peluang ghâbây kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ untuk menggapai ridhonya Allah. Sehingga pon tidak terkontaminasi dengan hal-hal yang tidak baik. Nah, nèka nyamana ketika sururun, kebahagiaan dan kesossa'na nèka didasari oleh ilmu. Ketika ta' didasari oleh ilmu, pelengngen, pelengngen. Kaulâ sareng panjhennengngan pas tè napa pon, nangkep bhânten orèng mon pas èpamaso' kebbhin ka dâlem cèthagghâ kaulâ sareng panjhennengngan, insyaallah ta' kèra buso'. Ta' kèra buso', makè dâ' remma bisa. Karena bung sabhennerra orèng, bung bhennerra orèng. Bahkan neng dâlem hikam, telah diulang kali sareng beberapa guru-guru bhâdhân kaulâ dinyatakan, manungsa rè sèra. Manusia itu adalah orèng bhâghus bhâi andi' potensi sala, napa polè orèng sala. Sala sèttongnga. Sala sèttongnga. Nga' mangkèn kaulâ. Mangkèn kan kaulâ bâdâ neng attas. Omor kaulâ 30 taon. Panjhennengngan lebbi dâri 30 taon. Cangkolang napa enten? Cangkolang napa enten? Cangkolang. Padahal cèt kaulâ èsadhiyâ'aghi toju' kanjeng. Teppa'na nga' nèka bhâi lo ghi' bâdâ salana. Napa polè pas sè sala? Sajân salbudhân polè. Lah, ketika nèka ta' èdhâsarè sareng èlmo, pelengngen. Bâdâ sala sèttong ulama, ketika semuanya didasari oleh ilmu. Dhâddhi bâdâ ulama nèka sabbhân arè berangkat masjid. Sabbhân sobbhu berangkat jamaah ka masjid, sabbhân sobbhu jhughân bâdâ moson, bâdâ orèng sè bâji' ka ulama nèka adhânte' neng gerbang masjid. Dhâddhi setiap kali ulama palèman dâri masjid, keluar dâri masjid, dâpa' gerbang masjid, langsung akerrak orèng nèka. Ajjuh! Bâna rè nga' nèka. Ghi pon noro' bikin cabbhi. Ollèna sè dhâ'âr ghellâ' karo pon noro' kabbhi. Setiap hari seperti itu. Sampè' sèttong bâkto pendhet jhughân, engko' anyopa kèng ta' ngigir sakalè. Mon panjhennengngan misal kadhi napa? Oh, insyaallah kalakowanna nyambi arè' palèng. Nyopa polè mèn marèn kottong cèthak marèn. Kèkèt dhâddhi bu-sobbhu, kèkèt dhâddhi. Lah nèka, ketika ètanya'aghi, "Panjhennengngan nèka, Kèyaè, anapa empèyan nèka ma' ta' ngoso' sakalè ka dân kaulâ? Padahal kaulâ nèka bân arè istiqomah nyopa ka empèyan." Jâwâbbhâ ulama ghellâ', "Apa bâ'na nganggep engko' rèya orèng sè ta' tarèma ka takdirra Pangèran?" Karna sareng ulama ghellâ' èangghep ècopaèn ghellâ' adalah takdirra Pangèran. Apa bâ'na nganggep engko' rè ta' tarèma ka takdirra Pangèran? Enjâ', ko' tarèma. Bâ'na copa karna bâ'na rè èparènta sareng Pangèran. Berarti engko' bâdâ sè sala. Kèng malarat sè mahammaghi neng anèka. Malarat. Mon bâdâ luar biasa. Pon, pasti adalah kebahagiaan delapan poin, yaitu yang pertama adalah sururun wa husnun. Bagaimana sadhâjâna dibekèngè oleh akhlak, oleh ilmu, bagaimana sadhâjâna keluarga kaulâ sareng panjhennengngan èbekèngè sareng ilmu, sehingga termasuk keluarga sè qu anfusakum wa ahlikum naro. Selamat dari api neraka. Amin ya rabbal alamin. Nèka pangaterrona kaulâ sareng panjhennengngan. Tetap harus terbalut dengan ilmu ghellâ' ka'dinto. Kedua, daripada delapan hal èngghi panèka sururun wa husnun, wajtima'un wa furqatun. Pastè bâdâ masana kaulâ sareng panjhennengngan akompol, pastè bâdâ jhughân masana kaulâ sareng panjhennengngan apèsa. Marè nèka kaulâ palèman, pon. Pèsa kaulâ bi' empèyan. Mon mangkèn kompol kèya. Pastè bâdâ bâjâna. Tapè gimana waktu di dalam masalah pèsa sareng kompol ka'dinto adalah untuk kebaikna ana', adalah untuk kebaikna orèng sekitar bân saterrossa. Anapa manga' nèka? Karena neng dâlem sèttong hadis Rasulullah èkata'aghi, orèng sè rahmat nèka bânnè orèng sè mengasihi dirinya sendiri. Tetapi ca'èpon Rasulullah, orèng sè rahmat nèka adalah orèng walakinnir rahim man yarhamu nafsahu wa ghairuh. Orèng sè rahmat nèka adalah orèng yang mengasihi, yang merahmati abâ'na dhibi' bân orèng laèn. Termasuk yang èangghep orèng laèn adalah ana'. Ana' nèka termasuk yang èangghep orèng laèn. Kadhi napa nèser kaulâ sareng panjhennengngan terhadap masalah bab ana'? Ijtima' kaulâ sareng panjhennengngan molaè dâri SD, molaè dâri PAUD, molaè dâri RA, pon kompol sareng ana'. Lulus MI bâdâ sè paberangkadhi mondhuk. Nèka pon furqah, pèsa. Pon pèsa. Dâlem sèttong tertentu, ana' sareng bapa' bhâkalan pèsa. Karena ta' mungkin, ta' mungkin napa bapa' bhâkalan ngancanè ana' selama-lamanya, ta' mungkin. Tetapi ketika nèka kebbhin ghellâ' dengan yang awal adalah rasa nèserra rèng seppo ka ana', walaupun pèsana kadhi nga' napa, jhâuna untuk mencari èlmo kadhi nga' napa, tapi untuk kasih sayangnga kaulâ sareng panjhennengngan ka ana'. Karena sobung hal yang menyedihkan kecuali ngabâssaghi ana' nèka berkembang tumbuh, tapi dalam keadaan kebodohan. Sobung kesedihan selain nèka. Sobung sè bhunga jhughân manabi ngabâssaghi ana' nèka pas hebat neng dâlem orosan maksiat dan seterusnya. Sobung. Sobung carètana rèng seppo, pas ro-moro abhângghâ'aghi akompolan ngopi sareng sakancana. Wah, alhamdulillah. Tang ana' setelah SMA. Wah, ya alhamdulillah. Alhamdulillah, wah, obun semiran tang ana' lagi. Obun anan bân semiran. Enjâ', ta' gaul jâ' anan bân. Anan ko' satèya ngellem. Marèn èajhârna nyabu, marèn. Nom-ènomna ghi' anu, ghi' biyasa. Marèn ghi' èajhârna ghi' cap orang tua. Sobung rèng seppo sè bhângghâ nga' nèka. Pastè orèng seppo nèka mon ngabâssaghi ana' nga' nèka, pellengnganna luar biasa. Lah, makanya cè' ponten kaulâ, ghellâ' ka'dissa' dikatakan tidak ada kesedihan yang paling lebih, yang paling luar biasa ketika ngabâssaghi ngadhebbhin ana' dalam kondisi ta' onèng. Mèla ketika perpisahan dan perkumpulan ka'dinto, semuanya dibaluti oleh ilmu, semuanya akan bagus. Dan kaulâ enga', kaulâ nèka mondhuk molaè dâri kaulâ nèka lahèr 92, mondhuk 97. Berarti omor 5 taon. Cè' ponten kaulâ, pèkkèrra kaulâ ketika ka'rowa berarti bapa' rè ta' sayang. Ma' la omor 5 taon, ma' la èbuwâng. Napa kèng bapa' terro marèya polè, ma' la ta' ètemmo bisa. Ma' ghi' ta' ètemmo, tako' èno'-kono'en bisa towa'an, kadhi napa ta' onèng. Kaulâ mèkkèr, "Anapa ma' bapa'?" Ternyata ketika kaulâ atanya ka pèr-sopèr, "Napa na gayan-gayan ghun bapa' empèyan nèka ghun Neng adâ'na pèyan gawat. Tapè mon pas dâlem parjhâlânan palèman nangès, Pak. Karena saya rasa saya tega ketika anak umur 5 tahun pon berangkat. Sobung. Tapè karena cita-citana bapa' nèka terro ngabâssaghi ana' palèng ten minimal ngaghungè èlmo neng dâlem orosan syariat. Ghi pon yo. Kaulâ sabbhân ètibu ketika endâ' mondhuk omor 5 taon nèka perrèn tibuwân. Karena nyaman na'-kana' kènè' kan terro andi' pèssè, neggu' pèssè bânnya' nèka kan senneng saè. Bâdâ masa kaulâ nyaman almarhum Mas Imen. Nèwon ngabâlâ, "Cong, napa? Bân terro neggu' pèssè 50 èbuwân?" "Èngghi terro." Nabi abah ghun èberri' pèssè cap ghembhâr mothak. 500-an kan ghembhâr mothak. Terro neggu', mondhuk. Bhâkalan èberri' pèssè sè ghembhâr sè 50 èbuwân. Berangkat mondhuk. Pèkkèrra kaulâ mondhuk ollè pèssè 50 èbu aman. Oh, dâpa' pondhuk èbuk-tebbuk sala mangkana. Tapè didikan kadhi nganèka ternyata luar biasa. Termasuk kowadhâ bapa' di dalam pèsa ka'dinto termasuk luar biasa. Sehingga kaulâ nèka enga' ketika mondhuk pertama dan kaulâ neng Kraksan, neng Nurul Quran. Ketika mondhuk pertama neng ka'dissa' ollè 5 bulân, abah ngèrèm, kaulâ madul ka abah. "Bah, kaulâ ghi' buru marè tapok sareng pengurus." "Wah, polana ta' solat sobbhu." Jadi masih tapok, Cong. Sè kiri, sè kanan aman. Wè tambâi sareng abah. Ngabâlâ, ngabâlâ abah. Ngabâlâ polè, madullaghi polè, bân ya. Enta' èpenthong bi' abah. Lah, nèka termasuk kowadhâ sebuah perpisahan karena menginginkan bagaimana sebagai bentuk anak ma'lèngan. Tentu mon can orèng kan ngabâssaghi ana' terro polong terros dan seterusnya. Ta' bisa. Karena memang ana' sareng rèng seppo nèka tettep bhâkalan bâdâ masana pèsa. Lah, kadhi napa masa pèsa nèka èator, èjâgâ sareng èlmo dengan cara èjâgâ, èberri' èlmo, disekolahkan di mana pun, dimadrasahkan di mana pun, yang penting bâdâ èlmo aghâmana, terutama èlmo aghâma sè melalui proses yang panjang. Orèng samangkèn nèka senneng sè instan-instan. Padahal sè instan nèka ta' lebur kèya. Empèyan mon bân arè ngakan mie, insyaallah meledak kèya tabun empèyan. Karena kaulâ andi' kanca neng pondhuk dan kaulâ Lirboyo nèka terakhir. Nèka bân arè nem mie. Ènomna Extra Joss. Ta' ngakan nasè', ten. Mie Extra Joss, mie Extra Joss, mie Extra Joss. Leddhu' tabun. Ta' mapan kèya. Begitu juga di dalam urusan pendidikan agama, kaulâ èngot. Enga' kadhâbuna kèyaè dan kaulâ. Ketika mangkèn nèka amit bisaos saporana sè bânnya'. Mangkèn nèka kan pon bânnya' proses-proses baca cepat Al-Qur'an. Kursus 20 hari bisa baca Al-Qur'an. Kursus 5 hari bisa maca Al-Qur'an. Sèrèng kaulâ sareng panjhennengngan ghi' neng pondhuk, kaulâ ghi' salama neng pondhuk. Bân malem maca Qur'an, sèrèng dâpa' ka compo' ta' toman maca Qur'an, ten. Napa polè teppa' ka Ramadhanan, bâh, ghi' nyongngo' langghâr kaulâ ghi' cornè' bârkolek, ten. Bungkolek libur pon ngajhi. Congngo' polè langghâr tonga, dâ, es teh, ku. Bungkun es teh bâdâ bungko. Congngo' polè, dâ, tè-otè, ku. Lè-mèlè, kè. Nèka sè bân malem maca Qur'an, liburan, obâ prèi noro' libur ghi' ngajhi. Napa polè sè pas belajar maca Qur'an ghun 20 arè, insyaallah ghi' pon mandheg ghun 20 arè nèka. Ta' kèra ngajhi polè. Lah nèka cè'pon kèyaè kaulâ ketika karowa almarhum Kè Maftuh Basul Birri, guru ngajhi neng Lirboyo, beliau mengatakan, bukan permasalahan baca cepat, onèng maca cepat bân seterusnya, tapè masalahna adalah sistem nèka untuk mengajarkan keistiqomahan. Nèka sè èajhârraghi. Sehingga ketika pon bân arè, insyaallah ketika pon bân arè maca istiqomah maca Al-Qur'an, ketika pon palèman ka compo'na pas ta' maca, nèka bhâkalan posang. Karena pon sudah istiqomah. Mèla bâdâ sèttong ulama neng dâlem salah sèttong kètab At-Tibyan dikatakan bahwasannya bhâdhân nèka ngaghungè hak untuk èbâca'è Al-Qur'an dâlem saarè samalem minimal sasorat. Sasorat nèka sanapa? Tello ayat. Inna a'thainakal kautsar karo kan pon tello ayat. Minimal maca nèka. Nèka ha'na bhâdhân èbâca'aghi, èngajhi'in Al-Qur'an, nèka adalah ha'na bhâdhân. Dan harus kita jaga. Nah, ketika ampon istiqomah, kan pasti akan istiqomah. Dan fadilana ketika dhân kaulâ ngabâssaghi orèng-orèng sè maca istiqomah, sè maca Al-Qur'an, bân arèn maca Al-Qur'an minimal walaupun ghun sakaca, dhân kaulâ ngabâssaghi walaupun sampè' seppo, ma'rèfatta tettep sehat. Ma'rèfatta tettep sehat. Coba dhât-ngodâdhân mangkèn. Polana ghut-segghut ghâllu nyongngo' HP. Oh, rabeng. Tapè mon urusan sè man-nyaman, ta' rabeng. Langsung jerning sakalèyan. Ghi. Pasti akan mengalami ijtima' wa furqah, kompol sareng pèsa. Tapè gimana caranya kompol sareng pèsa ka'dinto? Didasari oleh ilmu. Pon, nèka sè nomer dua. Sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun. Sè nomer tello' adalah usrun wa yusrun. Orèng nèka pastè ngalamèn kadhâng ghâmpang, kadhâng malarat. Neng dâlem Al-Qur'an ampon èjellassaghi, "Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra." Diulangi dua kali secara berurutan. "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra," mon ca'èpon ilmu balaghah dikatakan, setiap lafat mon èolangè du kalè bersamaan, sè èbhârengngè sè bâdâ tolèssa alif lammah. Al-usri nèka kan artèna kesulitan. Di setiap nikmat odi' bisa terros sampè' matè. Termasuk daripada kasossa'an nèka neng dâlem terakat masalah ana'. Bâdâ abana almarhum almaghfurlah Ki Munawwir Krapyak. Nèka ngapallaghi Al-Qur'an bhuto bâkto 40 taon. Ngapallaghi Al-Qur'an 30 juz bhuto bâkto 40 taon. Tapè ketika Ki Munawwir ngapallaghi Al-Qur'an, namong bhuto ngapallaghi Qur'an 40 arè. Dhâddhi rèbâghâ bapa'en, abana sè ngapallaghi Al-Qur'an 40 taon, nèka kaollè ghâmpangnga pottrana ngapallaghi Al-Qur'an namong 40 arè. Kesennangannya, kebahagiaannya du kalè. Sèttong bhunga nganggungè ana' sè apal Qur'an, dua ghânjhârânna terros berlanjut ila yaumil qiyamah. Dua, kasossa'anna sèttong, ngapallaghi Qur'an 40 taon. Begitu juga ketika kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ketika untuk memondokkan anak, membiayakan anak dalam urusan pendidikan, kasossa'anna ghun ketika pas rèbek urusan ngèrèm pottra, ghun. Mon ghun padâ masalah rèbek, rèbegghân kaulâ daripada empèyan. Kaulâ andi' tarètan sanga'an. Panjhennengngan palèng mentok andi' apottra palèng tello', empa'. Kaulâ andi' tarètan sanga'an sè mondhuk kalèma'. Ètong-bitong, ètong-bitong, bân bulânna 10 juta. Pelengngen cèthak. Tapè karna pon untuk kebahagiaanna ana' ghi pon ngèrèm. Èusaha'aghi nga' napa pon sè penting adhi' nèka kodhu sukses nyarè èlmo. Ghun nga' nèka kaulâ. Ketika abah tèghâl omor taon 14, kaulâ sè kapèkkèr pertama nèka, "Dhu, dâ' remma pendidikanna tang adhi'." Bâ' kellar. Ternyata sampè' taon mangkèn kellar nèka. Kasossa'anna ghun palèng ghun nèka, tapè kebahagiaannya dua kali. Sèttong, panjhennengngan noro' urun membahagiakan ana' ollè èlmo. Kedua, ketika ana' nèka apa, memegang teguh dan menjalankan èlmo, panjhennengngan ollè jârèya, duwâ'ân kebahagiaan. Usrun wa yusrun. Kebahagiaan, kaghâmpangan pastè nèka seimbang kalabân sè nyamana kasossa'an. Nèka pon seimbang. Lah, bagaimana kasossa'an, kaghâmpangan nèka tettep kembali ka awal, didasari sareng èlmo. Didasari sareng èlmo. Amit-amit bisaos bâdâ bânnya' orèng nèka carèta. Sala sèttong ghi' alumni compo' toman pas ngadhep ka compo' nèka carèta. Dân kaulâ, Gus, ketika abiayaè ana' nyarè èlmo, ketika abiayaè ana' nyarè èlmo, cè' ghâmpangnga nyarè rejekkè. Ana' marè nyarè èlmo, noro' compet rejekkèna. Lah, nèka dalam artian ketika semuanya didasari oleh ilmu agama, didasari lillahi ta'ala, èparèngè ghâmpang. Saratta ghun sèttong, yakin. Makè panjhennengngan tawassul malolo ka Kè Hasan Seppo Ginggong, tapè mon ta' yakin ka Kè Hasan Seppo Ginggong, ta' pakèra dâpa'. Sè penting saratta ghun yakin. Yakin ka Kè Hasan Ginggong, yakin ka para kèyaè, ka para bâli sè ètawassulin panjhennengngan, parantaraan ghânèka Allah noronnaghi rahmat ka kaulâ sareng panjhennengngan. Kodhu yakin. Nèka ghun saratta. Begitu juga yakinna panjhennengngan ka ghuruna ana', nèka kodhu yakin. Mèla bâdâ ucapannya ulama dikatakan, "Man lam ya'taqid syaikhuhu lam yantafi'." Barang siapa sè ta' parcajâ ka ghuruna, ta' kèra manfaat. Ta' kèra manfaat. Kaulâ andi' alumni compo'. Nèka kaulâ anyarèta'aghina rèng laèn, tako' mè' pas èambâ' neng terro embung, pelengngen kaulâ. Nèka pon èberri' kopi ghellâ'. Mèggrèng jâ' pon. Abâ' bâgherghès. Kabin ghi' buru bulân Rejjeb. Anga' kèya. Ècongngo' ghi' ta' èssè, dhâddhi kan ghi' kodhu semangat. Mènta polè marèn kopi, mon kèran molja ongghu marèn kopi. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, dâpa' kamma pon ghellâ'. Hah, maso' santrè compo'. Nèka bâdâ angkatan kona pon, ghulâ ècarèta'aghi turun-temurun. Ketika ka'rowa, orèng ghânèka luar biasa. Sangkèng luar biasana, napa sè èdhâbuwaghi sareng Kè Khairi almarhum, nèka apal kabbhi. Ta' osa nyatet, otegghâ luar biasa. Ta' osa nyatet. Tapè ta' nganggep ghuruna sè ngajhârin matematika. Sè ngajhârin bhâsa Indo, sè ngajhârin bhâsa Inggris, yes, no, or that nèka, pon. Mon kaulâ sareng panjhennengngan kan onèng ghun yes bi' no, malolo ta' onèng sè laèn, ten, pon. Soro bhâsa laèn apa polè bhâsa Jhâbâ, oh, salbut rèng Madhurâ. Mon ta' langsung keluar, "Iyâ wis, enteni nang soro è dak-ladak." Kala man-nyamanna malolo. Nèka pon onèng kabbhi. Tapè ta' nganggep ghuru ka sè bânnè ghuru aghâma. Sè ngajhâr ghuru bhâsa Indo, bhâsa Inggris, bân seterusnya, nèka ta' èangghep ghuru. Nah, nèka kan berarti kan menandakan man lam ya'taqid syaikhuhu lam yantafi'. Sehingga napa kadhâddhiyânna ketika palèman manfaat mon manfaata, èlmona manfaat, kèng ghun pon cokop pangajiyân neng kothak amalan karowa, pon. Bo, pènterran karowa ghi' kothak amal sareng kaulâ ghi'. Mon karowa bisa ngocol hadis malolo, kaulâ ta' bisa ngocol hadis, ta. Nèka ghun kop-cokop nèka. Santrè sobung sè noro'. Ngajhâr kassa' ghi' pon ta' èkaraduwin, ngajhâr kassa' nèka. Karena nèka, "Man lam ya'taqid syaikhuhu lam yantafi'." Nèka penting. Rèng seppo kodhu cè' yakinna ongghu dâ' ghuruna ana', sehingga ma'lè antara usrun sama yusrun betul-betul ghâghâmpangna sè du kalè, kesulitannya cuma satu kali. "Man lam ya'taqid syaikhuhu lam yantafi'." Nèka penting. Sè terakhir daripada bellu' ka'dinto èngghi panèka adalah saqamun wa afiyatun. Ponapa nèka? Èngghi panèka oros sakè' bân sehat. Kaulâ sareng panjhennengngan pastè bâdâ bâjâna sakè', pastè bâdâ bâjâna sehat. Tapè kadhi napa bâkton sakè' sareng sehat tettep èkawal sareng èlmo. Mon coro ulama, mon coro bellin Pangèran, mon pas sadâlem sataon ta' sakè' nèka sossa. Mon dâlem sataon ta' sakè' nèka sossa mon bellin. Mon kaulâ sareng panjhennengngan kan mon ta' sakè' sakalè kan kapèra. Bo senneng mangkè, sampè' mangkèn èusaha'aghi sampè' awès-gowès ka arowa mon mangkèn. Orèng ta' maè ta' bisa ca'-kecca' dan orosan patè napa can Pangèran. Orèng nompa' gowès kan terron sehat. Bâdâ sè matè perrèn gowès. Kèng empon jhâ' ambu gowès, marèn ambu sampèyan gowès. Empon gowès. Mon kaulâ cokop olahraga karena ghi' nyara-nyara neng dâlem kamar bhâi empon. Oh, ghi' tegger ghi' kan. Tandon ghi' bânnya'. Mon sè pon po-seppo, empon coba nyoba, pon. Tako' mè' pas ta' bisa jhâlân, napa lengngen nèka, Pak? Ta' bisa jâgâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Saqamun wa afiyatun, bâdâ bâktona sossa, bâdâ bâktona sakè', bâdâ bâktona afiyat. Lah, ketika sakè' sareng afiyah sehat nèka, ketika semuanya dibalut dengan èlmo, maka semuanya akan adem tentrem. Maksudnya kadhi napa? Ketika kaulâ sareng panjhennengngan bâktona sakè', coba nga'-kènga'è rahmatta Allah dâlem bâkto sabulân, dâlem bâkto sataon, kaulâ sareng panjhennengngan pon èparèngè sehat sanapa polo arè. Sanapa polo, sanapa atos arè. Nèka pon èparèngè sehat. La ko' pas èparèngè sakè' sakonè', pelengngen sakonè' pon adduwân luar biasa. Sampè' mangkèn nèka ra-kèra kaulâ sareng panjhennengngan lebbi enga', lebbi bânnya' maca addhunna napa maca istighfar? Ngèrèng, lebbi bânnya' addhunna napa istighfar? Coba tasandhung neng embung. Sampèyan pertama kali sè èoca'aghi napa? Nyala'aghi bâto napa maca innalillah? Oh, bâtona sè èkir-kikir. Coma pas bâbâna neng tengnga sakalè rè bâto, kan. Neng pèngghir duwâ' paman manyaman. Bâto ta' andi' sala, èkir-kikir. Orosan tasandhung. Lah, tapè ketika didasari sareng èlmo sadhâjâna, nèka luar biasa. Ketika seperti itu, oh, Pangèran mestè mengingatkan kaulâ jhâ' ta' santa', engko' berarti soro istirahat. Pangèran mèrè engko' sakè', berarti ko' soro istirahat, dinah la istirahat malolo. Kèmpon jhâ' ta' santa' istirahat. Tako' mè' pas bâdâ pengumuman, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ngala' sabiyasana bhâi, mon kon tèdung 2 jam, ghi pon 2 jam, jhâ' terros-terrossaghi. Nèng, oh, berarti Allah rè ghi' man-ngèmanaghi tang abâ' engko' soro istirahat. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka, para bapa', para ibu, ampon amarèngè bâkto ghâbây kaulâ sareng panjhennengngan malem sareng pagi untuk bâdâ bâkto istirahat, bâdâ bâkto lako. Jhâ' èkala' sakebbhina. Lako ta' ot-laot. Pagi lako. Sore lako. Malem bâdâ orosan bhâkowan lako. Makè binè'-binè' noro' lako kèya. Sè lakè' masat, sè binè' nampangèn. Palèman, bâ' ètapangèn kèyan. Lakon bel-dobel. Èlakonèn kèya pas sè binè', "Ayo, Dek, bâkto dhin bân sè pasat, ma' anu sadhiyâ la." Ètek-bâtekkaghi, tèdung sakejjhâ', oh, lako polè. Bâdân nèka ngakongè hak untuk istirahat. Mèlana ketika ampon bâdân nèka pon luar biasa'aghi, èngoyo'aghi, sareng èpaksa'aghi sareng kaulâ sareng panjhennengngan, Allah marèngè ha'na bâdân berupa istirahat kalabân sakè'. Para bapa', para ibu, neng dâlem sala sèttong kètab Bada'i Az-Zuhur nèka èjellassaghi rejekkè nèka pon èator sareng Pangèran. Neng dâlem hadis Arba'in Nawawi ka'dissa' èsebbhuttaghi, bayi mon ghi' omor sekitaran 4 bulân neng ketika peniupan ruh neng dâlem tabu' nèka pon ètolès. Misalla kaulâ, Adi. Arè bân laèr arè satèya, tangghâl satèya. Nèka pon ètantowaghi, pon. Bân dhâggi' dâlem saomor odi' bhâkalan andi' rejekkè samilyar. Dâlem saomor odi' bhâkalan èberri' rejekkè samilyar. Ra-kèra ketika ampon ètakdirraghi nga' nèka, terros empèyan onèng mon rejekkèna empèyan samilyar, empèyan terro mènta'a kontan napa kredit? Kontan napa kredit? Ayo, kontan napa kredit? Hah? Kontan napa kredit? Kontan. Ketika empèyan laèr, tanana rèng seppona empèyan kennèng tol. Ollè samilyar. Tapè ketika empèyan laèr langsung ollè saarè, langsung pengumuman, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Karena jhât pon rejekkèna empèyan samilyar. Pon sobung, pon. Torè, mèlè kredit napa kontan? Pon, mèlè kredit. Ketika pon ollè kredit dâlem orosan rejekkè, pon ètakdir sareng Pangèran, Adi dâlem saarè ollè 100.000. Kaulâ lako luar biasa, ollè sampè' 200.000. Ra-kèra empèyan nyarè sè ollè 100.000, napa ngala' lemburan sampè' 200.000? Torè. Ngala' 100 napa 200? Mestè nyarè sè 200, ta' kèra dhân mèlè sè 100. Sobung orèng senneng nèka sè kalabân parkara sè sakonè'. Sobung. Pas empèyan ta' santè, "Alhamdulillah, ghellâ' juwâlân paju la, Dek," ngabâlâ ka binèna misal. "Paju sanapa, Ka'?" "5.000, ghun." "Oh, sobung." Pas tè èangghep calaka' nga' nèka ghi'ân. Sobung carètana nga' nèka. Alhamdulillah, ghellâ' paju la bhâreng bâ' abâ'na. Apa sè paju, Ka'? Centheng sèttong. Sodit wa ghun sèttong sè 5.000-an walè. Bâdhân bârâmpa sodit jiyâ ghun, Ka'? Yâ, kolakna 2.500, Dik. Yâ, bâdhân 2.500 jiyâ, Dik. Oh, sobung sè bhunga nga' nèka. Pastè nyarè sè 200.000. Tapè ketika kaulâ sareng panjhennengngan pon èator rejekkèna 100.000, ternyata ketika ngala' lemburan ollè 200.000, neng omor 50 taon empèyan sakè'. Karena ngoyo ghellâ' nèka, pon. Neng omor 50 taon sakè'. È total biaya, mapolong ghellâ' 100.000 selama 20 taon, angghep 200 juta, sakè'en biayana ngabi' 200 juta. Mèlè sè 100 napa 200? Tapè mandhâr salalu èparèng nasèhat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Omor berkat, rejekkè berkat, semuanya berkat. Tetep sè partama, kodhu èniyatèn lillahi ta'ala. Rejekkè pon bâdâ bâtessa dâri Allah 100.000, tapè mon ollèna berkah daripada Allah bisa budhu sampè' 1 juta. Bânnè orosan otang mabudhu pèssè ghellâ' karo nèka, pas èangghep ka'rowa bi' empèyan pas. Haram ghellâ' can-can Gus Boy. 10 juta pas majâr 17 juta. Haram, can. Pas ghellâ' mèlo, "Oh, enjâ', 7 juta jiyâ barokah." Orèng mangkèn nèka ter-pènter mon soro kal-ngakalèn èlmo. Kaulâ bâri' nemmonè bâdâ naongèn santrè compo' nèka, man-palèmanna, wo. Makan bakso berdua bi' pacarra. Ètanya'aghi bi' kaulâ, "Kencan, bân?" "Enten, ta' kencan." "Apa rowa neng baksoan?" "Ta'aruf." Èangghep ngangghuy dalil ta'aruf, padahal kencan, palang pokokna mangkèn. Ter-pènter, ter-pènter, alhamdulillah, ghi mandhâr barokah sadhâjâ. Lah, ketika semuanya delapan hal, mulai dari sururun wa husnun wa istima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa saqamun wa afiyatun nèka èdhâsarèn kalabân èlmo, tanto maka bhâkalan bahagia kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Sè penting catetna adalah ghellâ' ka'dissa'. Ilmu harus didasari dengan kalabân perjalanan taat kepada Allah, kemudian kodhu yakin, cè' yakinna 100% ka ghuruna ana' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' sampè' bâdâ ghuli sakonè' bhâi dâlem urusan ghuruna ana'. Jhâ' sampè'. Jâgâ luar biasa, karena nèka keterkaitanna adalah manfaat ta' manfaatta pottrana kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, termasuk manabi ngolok ghuruna ana', ghuruna ana' èngghi panèka ajhârin pottrana panjhennengngan ngolok ustad. Teppa' ghuruna ana' dhibi' polana kacong, èolok kacong pagghun. Ghi pon sobung ana' pas sambi, "Lho, ma' kacong empèyan?" "Iyâ, berarti ellin bâ'na, Lè'." Bâdâ, Pa', ka kellassa. "Ma' tèdung, anu, Lè', malem, anu, Lè'." Oh, èolok lè'-lè'an nèka ustad apa? Nèka termasuk ngajhâri. Nèka termasuk ngajhâri. Tetep tegghu'na adalah man lam ya'taqid syaikhuhu lam yantafi. Karena keyakinan itu adalah satu jalan tembus, sè ka'dimma jalan tembus nèka selalu yang kita cari. Jalan tol mon entar ka Jakarta, lèbât jalan tol bisa dhâddhi ghun 10 jam. Tapè mon empèyan lèbât bâbâ, 24 jam ghi' karowan dâpa', napa polè kènèng macet bân saterrossa. Lah, dengan keyakinan ka ghuru nèka sè lèbât tol ghellâ' ka'rowa, tentu biayana mahal. Tentu biayana mahal. Sè penting yakin. Dan kaulâ toman èmot, dan kaulâ taon ghi' buruwân nèka. Ketika ka'rowa ngaghungè pangaterro ngaholèn ghuru bhâdhân kaulâ. Asmana almarhum Kè Idris Marzuki. Dan kaulâ ta' ngadâ'aghi hol neng compo', ta' jâ-rajâ'ân ghun bi' santrèyan, tapè terro mamoljâ'â santrè èparèngana ajhâr. Masa' ghun tahu tempe bi' kangkong malolo. Sareng mangkèn rèng towana na'-kana' mon soro ngritik santa'. Ma'anan kaulâ èpakanè kangkong malolo, Gus, ma' èangghep beddhus sareng empèyan, oh, pala. Nah, nèka kaulâ pas mèkkèr, "Ah, satèya rè holla ghuru, bherri'na ajhâr." Ètong-bitong, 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 ngabi' 2,5 juta. Kèng ta' andi' pèssè. Kèng terro. Fatihah terros ka Kèyaè, ila hadrati Kèyaè Idris, Al-Fatihah. Kèyaè, kaulâ terro ngormadhâ panjhennengngan, terro ngolèn panjhennengngan. Ngèrèng kaulâ ghun panitia, pèssèna siapaghi. Padâna nèka, imtihanan nèka. Pèssèna siapaghi, Pak, Bu. Jhâ' kon panitia ghi' soro lako, ghi' soro nyapaghi pèssè, ghi' sobung ta' po-lempo panitia enten. Ros-koros kabbhi, èabâssaghi. Bânnè polana tirakat ka'rowa. Polana empèyan ètajhâ' yuran ta' majâr. Akhèr kaulâ ngabâlâ ka Kèyaè. Kèyaè, kaulâ ngadâ'âghi khol panjhennengngan. Èlong-polongngaghi, èlong-polongngaghi, èbitong, oh, ollè sajuta satengnga. Acara karè 2 arè, korang sajuta. Oh, dâ' remma, ollè dimma sajuta. Mènta ka ibu todus. Akhèr sèttong bâkto, dân kaulâ maèn ka sala sèttong compo'na alumni neng daerah Jumbo. Maèn, dâ'-kandhâ'ân, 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 kaulâ palèman. Tiba-tiba bâdâ orèng seppo sè kaulâ ta' onèng, tiba-tiba, "Gus, dân kaulâ nèka alumni Mambâlulu." "Bâ èngghi ta', angkatan taon sanapa panjhennengngan?" "Tèghâl pon, pokon kaulâ alumni Mambâlulu." "Oh, èngghi." Pas nyalamèn amplop ka dân. Wah, ma' tebbel. Ta' onèng tebbel napa tèpès marèn. Bisa ngomong ma' tebbel. Ètanya'aghi bi' kaulâ, "Ghâbây pondhuk napa ghâbây kaulâ?" Karena urusan silaturahim kan biasana kan ghuna. "Bhunten, ghâbây panjhennengngan." "Bhunten, ghâbây pondhuk napa ghâbây kaulâ?" "Ghâbây panjhennengngan." Dâpa' ka compo' èbukka' pas sajuta. Langsung bâgi. Karena yakinna ka ghuru, urusan nga' nèka, urusan khol, ghuru sè mèkkèr, bânnè kaulâ sareng panjhennengngan. Urusan khol la ghuru dhibi'. Napa polè urusan laèn ketika panjhennengngan ghellâ' ampon èparèngè ijazah sareng Gus Beb maca hasbunallah wa ni'mal wakil 450 kalè ghellâ' ka'dissa', terros pas tawassul sala sèttongnga kepada Kè Hasan Seppo, kepada Sayyid Muhammad, mon panjhennengngan ta' yakin jalur nèka, manta', manta'. Kodhu payakin, jhâ' yakin. Nah, ma'lè tettep kedelapan hal ka'dinto mandhâr moghâ biar dominan sè ghus-bhâghus, dominan sururun kebahagiaan, dominan ijtima'un bhâkalla kompol neng dhunnya jhughânan kompol neng akhèrat dâlem ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yusrun bânnya' ghâmpangnga, kemudian apa, afiyatun selalu èparèngè sehat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saratta sèttong yakin. Kodhu becce' yakin panjhennengngan. Jhâ' polana pas ghuruna bâdâ sala sakonè' pas ta' yakin, kadhâng. Pas ta' yakin. Terutama palèng sè anu, urusan polana ngormat ka ghuru, urusan masalah keluarga dhibi'. Kadhâng nèka sè pas ngorangè. Nèka ngèrèng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ di dalam menjaga suasana haflatul imtihan ka'dinto yang sudah diawali dengan yang baik-baik, dengan pengajian, sholawatan, dan seterusnya, ngèrèng tingkah lakona kaulâ sareng panjhennengngan ke depanna, kawal semuanya kalabân èlmo. Èlmo sè ollè tontonan dâri Rasulullah, èlmo sè tontonan daripada Allah, èlmo sè tontonan dâri al-ulama sè ènyama'aghi al-ulama warasatul anbiya, jhâ' dhâ-nyalèndhâ ngala' èlmo-èlmo sè bân-sarombân, karna mangkèn nèka pon bânnya' sè salbut. Bânnya' sè salbut. Ta' jhâu, ghi' bulân, ghi' taon 2022 neng Gresik, kabin bi'-embi'. Kabin bi'-embi'. Rèng lakè' kabin bi'-embi'. Ta' jhâu, ghi' Jhâbâ Tèmor, Gresik. Nèka kan pon salbut. Lah, ngèrèng semuanya harus dibalut dengan ilmu, termasuk kebahagiaanna kaulâ sareng panjhennengngan neng dâlem urusan ana', bukan prestasinya lah yang menjadikan acuan yang pertama kebahagiaan kita, tapè okoran soleh bân solehanna ana' sè kodhu menjadi acuan kebahagiaanna kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Hanya menambahi sè terakhir, ketika pon panjhennengngan maca hasbunallah wa ni'mal wakil, ketika menggunakan tawassul ghellâ' ka'dissa', jhâ' kaloppaèn tambâi tawassul ghâbây pottrana panjhennengngan dhibi', minimal bâcaèn Fatihah pèttong kalè. Minimal bâcaèn Fatihah pèttong kalè dâlem saarè samalem. Minimal nèka. Ila hadrati ana' Al-Fatihah. Sebbhut ana'na. Jhâ' maènna anan, anan lèma'an ghi' èbâca pètto' malolo. Pètto' kalè lèma' nèka 30, tello lèma' berarti. Tong-sèttongnga pètto'. Kaulâ sè palengngen anan pas sanga'an. Ho, bânnya' pahèng. Pong, pong, pong. Tapi kan untuk kebahagiaan anak, untuk keselamatan adik bân seterusnya. Jadi, hasbunallah baca, Fatihah ghâbây ana' tetep biar dibaca, karena kekuatan doa adalah kekuatan sè tiada tanding. Tèngghâl makè panjhennengngan meccot ana' bân seterrossa, tapè mon kaulâ sareng panjhennengngan ta' adu'aaghi ana', ta' maca'aghi ana' Fatihah, tidak akan bisa tembus. Tapè mon pas ana' èbâca'è Fatihah terros sareng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, insyaallah, sakal-nakalla ana' tettep bisa èparèngè salamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ana' sè ghellâ' awalla biluk bâli ka jhâlân sè siratal mustaqim, yang siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nèka. Jhâlân-jhâlân sè teppa', jhâlân-jhâlân sè loros, jhâlân-jhâlân sè sesuai kalabân jhâlân tuntunna para bellin Allah, para ulama, seterusnya para nabi dan seterusnya. Bâli ka ka'dissa' ghellâ', karna pon èdu'aaghi Al-Fatihah sareng panjhennengngan, èbâca'è hasbunallah wa ni'mal wakil, karna terro anan ma'lè soleh bân soleha, terus dijaga, tetep taat, perjalanannya harus tetep nyambung, karena ndak bisa. Ana' sareng bapa' tetep kodhu bâdâ koneksi, jhâ' sampè' anan èpaksa soleh, kèng panjhennengngan ta' soleh. Padâna santrè compo' ghellâ' nèka. Anan èpaksa soleh, mondhuk bân saterrossa, kèng kèrèman sè èkèrèmè ollèna judi. È sobung pagghun manta' sampè' samangkèn. Para rabu sè molja, mungkin nèka bisaos sè bisa sampè'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Kaulâ nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Manakala bâdâ totor kata sè ta' saè ka pangghâlina panjhennengngan, kaulâ nyo'on sapora sè sobung bâtessa dâri bhâdhân kaulâ. Wabillahi taufik wal hidayah, war ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.